Semua bansa ba dunya tu nadai enda bemimpi, sekali ke mimpi igau tauka bemimpi ketegal mayuh runding. Tang, bansa mensia ti arap ke mimpi endang bansa Iban aja. Bisi mega sekeda madah dalam Bup Sempekat Lama, dia mensia bisi mega arap ke mimpi, tang pengarap ke bemimpi nadai ditampung datai ke sehari tu. Nya alai, sebedau ngereja pengawa sehari nya baka ke nubai, maku, ngasu, bumai, betaun tauka mindah jauh enggau mayuh pengawa ke bukai, dulu sida iya ngedangka mimpi sebedau ngereja pengawa hari siti. Nya alai, dulu nanya pemanah mimpi dikena nentuka penyadi enggau penyengenda pengawa dikereja sehari nya. Enti mimpi nya bisi nyangkut, dia pengawa enda tau enda ditangguh dulu ngagai hari bukai. Ba pengarap baru, Iban sekeda enda arap ke mimpi laban nya semina mimpi igau main ari tinduk aja. Nyadi ba ditu, aku deka mai kitai semua bekenang ke sekeda gaya mimpi ke suah disebut sida ke tuai. Kesatu, mimpi ringat. Mimpi baka tu enda nganu nyawa, tang tau diambi ke manang dikena benyamai ke ati diri. Lalu mimpi kedua, mimpi enda gayu. Mimpi beserak-serak dalam semalam nya tau mandakka umur tauka mimpi meda bulan dua iti serentak. Enti enda nyamai ati ketegal mimpi nya, tau ngambi manang tauka begawai besai ke tanju tauka unsut enggau ubat penawar mimpi ngichaka mimpi nya tau rumbau enda bisa agi. Ketiga, mimpi ditulung antu. Mimpi ti pemadu manah ditulung antu tauka disumpah antu lalu diberi mayuh macham pengaruh kebal kena bekayau enggau kaya raja. Orang Panggau diambi mimpi nya endang petara dalam pengarap bansa Iban ti nentuka nasib enggau pengidup anak mensia ada ba dunya tu. Keempat, mimpi ngulit. Mimpi suah nyadi ba kitai Iban. Siti mimpi enda manah laban ketegal ngepan, beminyak, besugu sereta nebah nyawa baka ke besanggai, bepantun tauka berenung. Sekeda mimpi ngulit tau tunsang lalu bemimpi ke ngagai orang ke diulitka sida nya tadi tau ngasuh orang nya gerai, panjai umur tauka gayu nguan menua nyentuk ke ila. Baka sekeda mimpi tanggal ngeli, mimpi sarak, mimpi begulai enggau sanu-sanu, mimpi terebai enggau macham ti ke bukai nya semina mimpi igau kitai aja. Nya alai, tiap iku kitai mensia jarang enda bemimpi ti dikumbai mimpi igau. Mimpi igau tu enda dikemanaka sida iya laban beteladanka pendiau enggau ulah ti suah nyadi ba sida besehari-sehari. Mayuh agi mimpi kitai Iban enda alah dirintaika aku ba ruai tu, ba video tu kelalu mayuh. Bah nyadi baka ni kita malam tadi deh. Bisi mimpi? Bisi sekeda nya. Nyu mimpi numur ke ka gi. Nyo. Lagi beli salah. Hmm. Mimpi nya ni nya tau dipejak kita 100%. Ada mimpi malam tadi bisi mimpi. Anci mimpi admin. Tang mimpi makai. Nye. Kau ada. Mimpi makai. Enggau sekali enggau siti da agi admin mimpi pulih utai ke juluk ati admin. Okay. Udah nya admin tedani. Tinduk baru, kira iya urung jam pukul tiga admin bemimpi, admin bulih utai ke juluk ati admin ngelama tu. Ka nemu nama utai nya, ujung bulan tu admin ngaga iya ke nyadi siti video. Anti jau, admin akan ngaga iya nyadi siti video ti amai-amai nyata ba dunya tu. Ok, ngarap kita terus support video tu, ngarap kita terus support channel tu, ngarap kita terus support admin. Awak ke channel tu ulih manggai ngagai 100 nyo yang motor mansa. Eh ukai, kereta lah. Ah, ok. Awak ke awak ke channel tu ulih manggai ngagai 100 ribu subscriber. Ok, ni kita Iban. Ni kita bala nembiak rebak baru, ni kita rebak tuai. Nyadi ba ditu, aku deka mai kitai semua bekenang ke sekeda gaya mimpi ke suah disebut sida ke tuai. Kesatu, mimpi ringat. Mimpi baka tu enda ngan anang ngasuh tu alah. Ba bansa kitai, aku berani taja pa mua aku malu, aku berani minta support, minta subscriber, minta support, minta tulung kita nyukung pengawa tu. Tang enti ba bansa bukai, aku ka lubah mimit. Aku ka malu mimit. Nama kebuah? Laban minta support minta sukung ba bansa bukai ukai baka minta support minta sukung ba bansa diri empu. Nah pia iya kita lebih agi nemu neh. Laban aku tiap-tiap hari deka mansutka video ti manah ti beguna ungkup kitai semua. Bah pandak video kitai sekali tu au. Betemu baru kitai ba video ti deka datai. Anang ingat pegila aku bisi ngepost video baru. Support this channel. Selamat malam ngagai semua ke bisi meda tu. Bye bye.